Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Teččiḍ tibexsisin? Newwi-d seg-s. Tewwim-d di tmurt ar dagi? Teččam-tent akk ṣafi? Tewwim ara ciṭuḥ. Xaṭi, ččiɣ-tent, ččiɣ-tent. Acu nniḍen? Acu nniḍen ara d-iniɣ? Acu twalaḍ di tmurt yeɛjeb-am, neɣ acu twalaḍ diri-t, neɣ acu twalaḍ? Axaṭer Iɛekkuren. Ah, Iɛekkuren. Iɛekkuren. Amek tufiḍ? Diri-t la pollution-nsen. Ah, iḍumman. Xaṭer tawacult-iw ttilin di Alger. Ccɣel ruḥen ɣer Alger. Ruḥen ɣer tmurt n nutni. Ah, d'accord. Isem-is taddart-im, nɛam? Taddart n baba. N At Weɣlis. At Weɣlis. Truḥeḍ ɣer At Weɣlis? Truḥeḍ ɣer? Ruḥeɣ aseggas iɛeddan. Ah, ṣafi ur teččiḍ ara tibexsisin? Ah. Imi truḥemt ar tmurt, tettmeslayem taqbaylit? Amek tḥussem iman? Est-ce que tferḥem? Oui. Dagi nekkini heddreɣ-tt akked imawlan-iw, xaṭer nhedder kan taqbaylit deg uxxam. Donc, yelha ma teẓriḍ heddreḍ taqbaylit, ad teqqim di twacult-im. Dagi-nni am di. Di tmurt, est-ce que yella win d-yennan ttmeslay taqbaylit, telha teqbaylit-inem? Aṭas i m-d-yennan? Xaṭer ǧǧan nhedder taṛumit dagi-nni, sakin nnan-aɣ-d telha. Awi-d ukan, awi-d ukan. I kemm kif kif? Ccɣel ma d-islen heddreɣ, ccɣel ad xelɛen cwiṭ. Ah, thedder taqbaylit, tagi ɣileɣ s tṛumit kan. C'est surprise, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ṣafi ferḥen. Wa, ha? Ṣafi teswa wala? Ha? Tesferḥem akk tawacult, tesferḥem akk imawlan-nwen. Yelha. Kunwi daɣen, ma theddrem s teqbaylit daɣen, tafem iman-nwen, tḥussem iman-nwen, tferḥem. Tferḥem ar tmurt, tafem ara aɣbel tmeslayt. Ma truḥeḍ kra ar tmurt, llan wiyaḍ ur nettunehder ara. Ttafen ugur deg tmeslayt, dɣa ttsetḥin, ttɣimin kan akken. Ma tettmeslayeḍ, safi, ad tettmagreḍ leḥbab-ik, ad tettmagreḍ akk at taddart, ad tettmagreḍ imawlan, ad tettqeṣṣreḍ akked-sen, safi, ad d-tawiḍ tamusni. Ma yella truḥeḍ ur thedreḍ ara, safi, ad teqqimeḍ kan akkenni, ad tessetḥiḍ kan, ad d-tuɣaleḍ zin tessehdeḍ ay ɣur-s, neɣ xaṭi? Ha? Ur tekkseḍ ara lxiq. I dagini, est-ce que tsellem i tezlatin, uẓawan n Leqbayel, la musique kabyle, tsellem dagi? Iwumi tsellem? Di ṭumubil. Ṭumubil n baba. Deg uxxam, deg uxxam, est-ce que tsellem-as akka deg uxxam? Ah, tout le temps. Ha? Ma kkreɣ ad sleɣ, ma ṭṭseɣ ad sleɣ, ma ččiɣ ad sleɣ. Anwi i tselleḍ? Anwa ccna? Meɛṭub. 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 Ok. Meɛṭub. Yidir daɣen. Imi baba yettarra-d Yidir. Yidir. Acennay, Yidir. Cennu-tent akka dagi. Tidak icennu. Sendu, baba inuba. I dagini, ma tilim deg uɣerbaz, à l'école, il y a des événements, il y a des activités culturelles, par exemple, hein, ok? Un dîner communautaire, par exemple. Ad s-txedmem? Dîner communautaire, chaque communauté, donc des élèves, ad d-awin lmakla, ad d-awin lmakla-nsen. Est-ce que kunwi tettzuxxum ciṭuḥ s wayen tesɛam, s teqbaylit-nwen? Hein? yelhan mliḥ, mliḥ. Ma ttawiɣ-ten lɣaci, oh, lɛali-t waki. Acu nniḍen i tettawim? Lmakla, ma Seksu. Seksu. I weɣrum-nni aquran, oui. Ṛeḥma? Ifelfel s weɣrum. Ḥemmlent, ha? Ha? Ttawiɣ tiɣrifin. Tiɣrifin, bravo. Tettlusum tiqendyar n Leqbayel, ma tṛuḥem akkagi tmeɣriwin-agi ma ken-ɛerḍen? Ha? Tettluseḍ? Tmeɣra n weltma n baba, nekkini akked baba nruḥ ar taddart, nelsa-d teksut akked aɣanim, aɣanim. Acu, amendil? Aha, bâton. Ah, aɣanim. Après, comme zeɛma widak n zik. L'invité akked taddart. Ah, tezzim-d akk ɣef taddart, ɛerḍen-tt-id. Ah, ok, ok. Oui, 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 oui. Xedmen zik. Ma xedmen tameɣra zik, yiwen ad iɛeddi, ad as-yeqqar, ad truḥem ad teččem imensi, ad teččem imekli. D ṣṣeḥ, ttɛaraḍen akk taddart. Xaṭer taddart ttemlilin akk zik. Après, nnan-d akk, ah, zik. Nnan-am-d akk tanemmirt. Ah, tanemmirt. I dagi, est-ce que tettlusum taqendurt n Leqbayel ar uɣerbaz, ar lakul, à l'école? Est-ce que de temps en temps comme ça, ou? Ah, sɛiɣ l'uniforme. Oui, c'est l'uniforme. Mais il y a des journées couleurs aussi, là, oui? Nekkni la nesɛa. Nekkni nesɛa, c'est des uniformes, après, il y a des journées, zeɛma, tout le monde sort. Tettluseḍ. Bravo. Ṛeḥma? Nekki mazal-iyi, mazal ad présenter notre pays, collège. Wwiɣ taqendurt n Leqbayel. Telsiḍ. Lsiɣ. Tacawt n Lɛid i aɣ-nṣewwer. Lsiɣ-tt, lsiɣ-tt min akka. Ok. Ṣewwer-iyi, tenna-d ad ceyyɛeɣ i baba, atan uxxam. Ah, igerrez. Safi tessekneḍ-as taqendurt n Leqbayel, tenniḍ-as tamurt-nsen ad tekker, oui. Tanemmirt. Tameddakelt-iw, l'école-ines, ilaq ad tprésenter un pays. Après, tefka-yasen l'Algérie. Ah. Ulac acu tesɛa n l'Algérie, après, tenna-yi-d, efk-iyi-d, ma tebɣiḍ akk lḥaǧa n l'Algérie. Après, fkiɣ-as taksiwt, les bijoux-nni, fkiɣ-as, D taqbaylit tagi? Aha. Ah, d'accord. Fkan-asen l'Algérie. Ah, d'accord. Après, fkiɣ-as ad tprésenter. Ah, tanemmirt. Tanemmirt. Ha? Nekkni nesɛa projet di lakul. Aha. Nnan-aɣ-d ad d-awin leḥwayeǧ traditionnelles n tmurt. J'ai wwiɣ-d taqendurt n Leqbayel, les bijoux-nneɣ, wwiɣ-d imakyanen-nneɣ akk merra. Oui, igerrez. Nnan-d akk merra yelha, akk merra c'est bien, sont des leḥwayeǧ traditionnelles. Di lakul i d-nnan akka. Ass-agi d ass amenzu, hein? Ass amenzu. D ass amenzu useggas aɣurbiz, hein? 2017-2018, akka. Tferḥem mi d-tuɣalem? Parce que imi tellam mi d-tuɣalem, yewweḍ-d wass ad d-tuɣalem ar uɣerbaz-ines ad tlemdem taqbaylit. Bɣiɣ yal yiwet, yal yiwen seg-wen ad d-yini acḥal n yiseggasen i yeɣra dagini, daɣen ma yella tferḥem mi d-tuɣalem. Yeɛni d acu i wen-iɛeǧben deg uɣerbaz n Ines, i ken-ijebbden ar dagi? Nekkini kecmeɣ dagi 6 ans. Tura qrib ad rreɣ 12 ans. Ḥemmleɣ l'école-agi, xaṭer tzemreḍ, tu vas apprendre que la langue-inem, ta langue maternelle, taqbaylit. Maksa, tebɣiḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa? Ara d-tesbeḍ, tḥemmleḍ aɣerbaz mi d-tusiḍ? Ḥemmleɣ. Ayɣer? Zik-nni, jeune. Meɛna, Zik-nni tsetḥaḍ ciṭuḥ. Meɛna ufiɣ, ḥemmleɣ, xaṭer ufiɣ belli ma ad ɣreɣ dagi, asma ad ferḥeɣ taqbaylit. Après ferḥeɣ. Ferḥ. Après, nadi, asma ad teqqimeḍ. Après, ad d-aseɣ kul aseggas. Safi teɛjeb-iyi lḥal mi tt-telsiḍ qqareɣ. Tanemmirt. Kunemti? Acḥal n wasmi tkecmeḍ di lǧuda? 9 snin tura. 9 snin wasmi telliḍ da? Tanemmirt. Acu tḥemmleḍ deg uɣerbaz-nni? Acu ḥemmleɣ deg uɣerbaz-agi? Acu yeffɣen fell-am? D almad n teqbaylit, d ccna, d les activités i txeddmem irkulli, neɣ tettemlilim akk d twacult taqbaylit dagini? Les chansons-agi, ccna-agi i ḥemmleɣ aṭas, xaṭer, amek i t-id-iniɣ? Ad neḥfeḍ amek ad nhedder. Mais s les chansons, mačči akka kan s les cours-nni nxeddem dagi. Akkagi i yeshel. D'accord. C'est kan ad tfehmeḍ le sens des chansons-nni, d acu, acuɣer i ten-id-xedmen, acuɣer i t-id-yenna akkagi-nni. Yelha ad tḥefḍeḍ taqbaylit. Alicia? Nesɛa des occasions, zeɛma nesɛa des chances, zeɛma nruḥ à l'Olympia de Montréal. C'est pas chaque jour, du moins, à l'Olympia de Montréal. On a rencontré même des chanteurs comme Yidir, Zedek Mouloud, mais c'est ça, tu peux apprendre beaucoup de choses de la tradition kabyle. Ouais. Tanemmirt. Acu ara d-ternuḍ? Acḥal n wasmi telliḍ dagi? Acḥal n wasmi tkecmeḍ? 8 snin. 8 snin. Acu d-tufiḍ yeɛjeb-am deg uɣerbaz? Ccɣel ad tessneḍ lɣaci, ccɣel mi lliɣ tamecṭuḥt ɣileɣ ulac akk Iqbayliyen, xaṭer ur zedɣeɣ ara di Montréal, zedɣeɣ di la Rive-Sud, ccɣel lliɣ nekkini weḥd-i, ccɣel ur ssineɣ ara lɣaci de mon âge. Tenniḍ-as weḥd-m kan i theddreḍ taqbaylit, nekkni kan d Leqbayel.